Omorero nigo obwata enyomba eyemo y'oboraro ase esukuru ya sekondari ya Musa Nyandusi Kegati obotuko bogokiera rero na gosamba ebinto bi'enibo enyinge gati yabo amaito y'okorara, ebitanda egati y'ebinde ebinge. Nonya nabo eki kiairire omorero oyio gochaka nigo getaramanyekana goika bono, agwo ase omoorokia omonene bw'esukuru eyio aganirie Abasamaria abaya gwesokia na kobakonya ase okogora ebinto naboigo obwagachi bw'enyomba ende y'oboraro Chingaki bono obotuki bogenderete erio komanya ekio giachagetie omorero oyio. This is actually a store, we have put excess of the beds, the excess of the beds after we, after we moved them from the dormitories. So they are about 150 because it is a store, it is not a dormitory. And we had 77 mattresses there. We are yet to know exactly the cause of the fire. So the investigation is on. We have not established the cause of the fire. Information from the security personnel of the school and I believe in the course of time we'll have full information. Omodirector omonene.